Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Alvin, nga iti agdama kat adda ijay Qatar. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Marcia Nangis, Annelyn Quilan, ken Melody Kissing, kastamat aminan akakadwada, from Two Tired Adventures. Shoutout pa'y kada Janeth Kapakap iti Hong Kong, Belinda Ramos iti Toronto, Daisilyn Astrero, Phenomenal One, Zoraida MCY, Nida Niberas, ken Rose Ann Confieso iti Hong Kong. Belated happy birthday Kimberly Gaho from Tita Jean iti Singapore. Pamilyak dita Libertad Abulog Cagayan from Winnie Torres ti Capas Tarlac. Advance happy birthday Nanay Editha Bunkag Malsi dita Katabayungan Kabagan Isabela. Love you Nanay from Evelyn Malsi Bautista ti Roma, Italy. Shout out kada Merlin Kawayan ti Singapore, Jasmine Rivera, Naina Roy kan Geraldine Larocco. Makablaawan ti Medina kan Castañeda family dito'y Saranay, Cabatuan, Isabela from Marshall M. Medina. Makablaawan pa'y da Gretchen Lawa, Marchie Exan, Faith Ken Bing Lawa, Leonie Butag, Lara Tayaban, Roslyn Tayaban, ken Rika Paay from Taraki. Makablaawan ti pamilyak di Cagayan Valley from Clarissa Palteng ti Qatar. Dawa, Palasi, Lianyo, Sandaga kan Sabado family kan happy birthday Arthur Dawa di Dungon, Pangasinan. Shout out kadagiti tauhak a painter da Ricky Pascual, Ronald Banggel from Bimbo Tamang iti Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Antonio kan Tolali family kan amin a friends ko from Rowelin Tolali iti Batak City, Ilocos Norte. Kakabsat ko dita San Miguel Burgos, Isabela. Isu da manang Maricar, Abeth, kantay bunsumi ni Junior, kanibaket ko ani Lani Duque from Henry ti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out pa'y kada Zinel Limos Guaves, kan Arlene Palentino ti Kuwait. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alvin. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Alvin, may saak nga OFW dito'y Qatar. Kat maragsakanak amang ibaga nga uray kaskasano, uray madama paylaang ti pandemya, agtultuloy matlata ti trabahok ditoy, adakkel akatulungak, tapno makaipawitak iti pamilyak dita Pilipinas. Jack ilibak, akadagiti panawan ana ipaulog ti lockdown ditoy, dagiti channel nga agiyap upload kadagiti Iloco a drama ti pagpalpalabasan mo iti oras, adakkel mo't atulong tapno maksayan ti danag ken iliw ko iti pamilyak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay la kuma, tamaikan daytoy iti gundaway, ama idrama dito'y programa yo. Agmay may saak nga anak manang Emmy, gamsipod na adda anak iti nakam, awan apulos ti amok, maipapan iti amak. Banag nga iso tinang iduron kanyak nga agrebelde, iso ang nagbalinak asakit ti ulo ni nanang ko. Anyan, Alvin. Kinsila titawan mo. Ngam naglaing kan nga ginom iti arak. Anya kumakan ka ngay. Adaya bibiyang mo kanyak. Ha? No awan ti biyang ko ken ka. Panagkunam ka dikat sitaran ka kastoy. Baybayan ka kuman nga uray malmas kan iti arak. Makitam digas tangaw galim. Mangiruruman ka ngay na. Ha?
Kaya't mo pa gaya mamalmusak iti arak. Nagalas sa talaga to galim. Ti kunak, no awan bibiyang kuken ka. No talaga nga da bibiyang mo kanyak. Amay nga rin di may bagano at sino tiyamak. Ha? Oh, makitam. Napaulimag ka. Ngamin, pudno nga awan bibiyang mo kanyak. Tanod ako mabiyang mo. Saan mo ko mga ilimlimod ti may papaniti amak? Saan ko ma? Kwarta man? Ha? Apay anak ko. Papanam kat Sabado mo't ita. Awan sarek mo. Apay, ti ko nam. Sumsumregak pa'y. Anya? Anya ti kunam, Alvin? Saan ako na sumsumreg? Makalawas na. Ne, apay ngay Alvin. Iti anya aga po. Anya kumapilaga pong agiskwila ngay. Awan tumit lati Sarbina. Anya? Isong ay kanak din iti kwartak, tada papanak. No di nakikan. Mangilako kita likaman diti balay. Ha? Alan, ikan na kung tapno makaruwara kon. Rita balasang ko, naimbag tanadanon ka dito'y balayo. Ha? Apay na Sedes? Kaya't kumanlaapon kan karita. Sumsumrek ka di pa'y iti pagadalan ni Alvin? Nana Sedes? Amok agayem mo ti anak ko Rita. Pangaasim ko ma, ta ibagam kanyak ti agpayso. Nana, itaalawas, saan apulos asimrek ni Alvin? Anya? Day tatiagpayso, Nana. Kanayon ang makitak ang nakaistambay itirwar ti pagadalan. Ha? Day tatiagpayso, Nana. Kanayon na akakuyog dagiti barkada na nga istambay. Inton kwan, agkursunada da kadagiti estudyante. Agkikil da pa'y Oh, Diyos ko. Kasta ti aramid ni Alvin ita, Nana. Iso ano daduma? Tiyak pa'y makikuykuyog kan kwa na nga agawid. Tamabutengak. Amkag ngamin nga mga nukala at amakiapa no agkadwa kami. Kat mairaman nakpay. Ipakita mi tati kabalam. Saan na siya ti karkaritam, tawat ti gaway mo kanyak. Ikang kay ti pagnakmam. Kasta ti ugalik, idi agtutubo ak manang Emmy. Malaksid asakit ti ulo nak ni nanang, kay kayat ko ti makirinrin nambol, kan agar aramid kadagiti banag nga ammok apagsakitan tinakam ni nanang ko. Tigapuna, saan apulos nga agsaon ni nanang maipapan iti amak. Kas ngamin iti nakunakon, sipod na addaanak iti nakam, awan apulos ti ammok maipapan iti amak, nga isumeten tinamkwatak a nagbalin a torpe ken naloko. Kasla pakaragsakak idi no makitkitak nga aburido ti inak, no kasjay nga adda pakairamanak a kalukwan. Kas iti na minsan,
Anya manan akalukwan ti inaramid mo, Alvin. Anya kalukwan matasasawam. Daytoy ti somons nga intulod ni Kagawad Ilyong diti balay. Inreklamo da ka iti barangay. Anya? Asino ti nagreklamo? Taparparag ti rupa na. Ay, unay kan anak ko. Si kalangarudan ti inreklamo da. Ngam si kapay laang tinatangsit. Talaga ah. Anya kumaga pong ireklamo dak ngay. Pagririg po nagtupay ida amin. Anya? Saan man nasak ti butbut nganda? Kitak man dita. Dala kay Damian gayam tinang ireklamo kanya ka. Paiman. Aguray ka. Sa dino ti papanam. Inakrautan da jala kay Damian. Batan na. Tag man lang tilaing da jala kay Damian. Alvin! Agsubli ka ditoy! Alvin! Jakayat ti mabalod. Jakayat. Kasanumat ngamin aya anak ko. Imbes ang maurnos ti amin. Napanmumutan inubor ti balay damanong damyan. Gunggunada. Agin lalayang damot ngamin. Unay kamutan anak ko. Unay yan. Irwarnak dito ko nakmat. Saan a basta-basta? Masapul akasaritak pa'y dagiti pan nakabagi ti lintag anang arestarkan ka. Na ultimo isudak at binastos mo. Basta irwarnak ditoy. No tinak irwar ditoy. Karo na gurahan ka. Anya? Irwarnak ditoy ko nakmat. No dinak irwar ditoy. Agbabawi kay taramidak. Iso nga irwarnak ditoy. Rita, adda ka ditoy? Simuro ta kadatatang ko, kananang mo. No kasta. Adda ta. Adda tinak. Wan Alvin, kasarsarita datatang kananang mo dagiti pulis anang arrestar kan ka idi kalman. Alvin, anya nga mintar aramidam iti biyag mo. Apay akasta ka matan. Rita. Nagkaubingan ta. Agayem ta. Nakasingsingput ka mo tidi. Ngam apay akalat nagbaliw ka. Masya naklakat nga rudan kanina na sedes. Iso ti makagapo amin dagitoy. Anya? Apay aninanang mo ti pabasulam. Sika ti agar aramid iti pakaipaspasubwam Alvin. Saan aninana sedes? Maasyan ka kumamot kan kuana. Ar-aramida na ti amin para kan ka. Ngam si kamot ton. Aslakid din agar aramid ka iti adda-adda pagparikutan ni nanang mo. Di ka kadi maamak, nga amangan no maisagmak ni Nana Sedes iti kastangar aramidam. Amangan no agsakit, gapo iti nalaus apa nagaburido na, gapukan ka. Agpanunot ka kumamot ana imbag Alvin. Ngamin, ni Nana Sedes nga inam ti nakakaasi, iti kastangar aramidam. Ita, tanairwarkan iji pagbaludan. Kat addatan diti balay. Mabalin ka di nga agsarita ta, anak ko. Alvin, anak, pangaasim ko ma. Di mo dadaulan ti masakbayam. Gapo ka dagiti kalukwan nga aramidem ita. No amumla ko ma, no kasano ti panagdandanag ko anak ko. Nagpatnag ajak nakaidnaan ang pampanunot iti kasasaad mo, nagpalabas iti rabii iti presinto.
Kasla mabriyat ti barukong ko iti panagriknak. Adda ko maamamati ak kadagiti ibagbagam ita. No impaay mo ti kayat ko amaamuan. Damagak man kan ka, Alvin. Saan ka di pa'y nga umdas, dagiti aramidag para kan ka? Tagikurangam ka di pa'y ti pamatag kan panangasikaasok kan ka. Taapay pa'y laang asapulam ti amam. Ha? Di mo ka di mapanunot. Nga amang ano danadagsan a rason. No apay ajak kayat amaamuam ti maipapankan ko, ana. Korean niya pwede tarason. Karbungaklat ta amaamuan ti may papanitamak. Kitno talaga di mo kayat nga ibaga. Makamu ka. Ano samot nga rin aramida kita. Aklunak manang Emmy. Kadagijay nga imbaga kanyak ni Nanang, idi na irwarnak iti pagbaludan, medyo nang rikna akmet. Nagamakak pa yun, idi napadas ko tinagpalabas iti rabii iti presinto. Ngamjak man amo, tanagtalinaed anangato ti purwak, ken nagtalinaed anatangken ti ulok. Tauray pa'y adda panagkedked iti may sa asuli ti riknak. Rimming bawlat ta ti kinatangken ko, akayat ko amaamuan ti amin, maipapan iti amak. Ngam ti may sa pagsayaatan anapasamak, apaman anapadasak tinaturog iti presinto, isu ti panagsublik anagiskwela manang. Tauray kaskasano, jakmot kayat idi ti agbalin amangmang, wenno awan ti ammuna. Dinakmot idi binaybayan, ti gayem ko. Oh, Alvin, addamanan itirwar ti pagadalan dagiti barkada nga istambay. Di mo kunaan asumurot ka manan kadakwada. Rita? Agid dan takitin nga gawid. Likli ka mo dagiti barkada. Tawan tinasayat ang magimulang kadakwada. Isudan sapay ti mang sugsugkan ka nga agrebelde. Pangaasim, Alvin. No napatagak pa'y laangkan kakasgayam mo, denggan na kumamot. Likot. Likli ka mun ida. O may kakit din, tagidantan nga gawid. Tanunutam nga dapay project tayo ang masapol nga ipasa tayo inton Biyernes. Di mo maaramid dayjay, no sumurot ka manan kadagiti gagayam mo. Pasensya ka na, Rita. Ngamjak pa'y kahit tagawid. Anya? Kaya't ko pa'y tagpalabas iti oras. Ay, sana mabalin, Alvin. Ha? Di ka panawan. No maisagmakak ita amang ilikliklikkan ka iti posible a pagdaksam, makamu ka. Basol mo, Alvin. Mercedes, paritak la kumanirita nga anak ko ang makikuyukuyog kini Alvin kat. Ha, kaka Nestor. Ang mismo na nirita nga anak ko tinang ibaga kanyak. Akayat nakaatulungan. Tapno makaamiris ti anak mo, agayam ti anak ko. Naimbaglaangan, tanasingpot ti anak mo, kaka Nestor.
nagasap ka. Takas ka ni Rita ti anak mo. Mas dawak man lang. Naimatangak tinasaya tapan ang padakkel mo kan ni Alvin. Ngamno apay akas di tinagbanagan na. Malaksid anatangken ti ulo na. Kasla pakaragsakan na paikit din ti kanayon na pan nakairaman na itir... Tatang! Nana Sedes! Ne, Tatang! Rita, anak. Ne, Rita, balasang ko. Apay Rita, anya tinapasamak ka. Apay ngagdardaras ka kan kaslada kabutang mo. Tatang! Nana Sedes! Naipan di hospital ni Alvin! Anya? Nagrarambol damanan itay Gerwar ti pagadalan. Nadangran ni Alvin. Iso day jay. Intaray ti may sa maestro medya ospital. Nay ko, nagsakit tinadonor amogin ko. Naimbaglakit din ta na si putak di awanan bay na ng pakpakanyak. Nakalisyak, hanggang nadonor lata timogin ko. Ayop day jay, agalwad ti awanan bay. Alvin! Anak! Diyos ko! Kumusta tirik naman, anak? Nakaro ka di tidunor di tamugin mo. Saan mat? Hintayon, agawid tayon. Apay, pinalubusan na kakadin ti doktor anang tamingkan ka? Kung nanay tayo nga ginanak, kabaglakon. Isong agawid tayo kit din. Mabitlaang, takasaritak pa yan na imbagti ng tamingkan ka. Kalpasan na, adda pa pananta. Ha? Urayan nakbit anak ko, kasaritak laang tinang tamingkan ka. Anya ti, aramidon ta dito kampusan to. Asino ta akin tanong iti adda dito batog ta. Di mo't kayat mo amamuan. No asino ti amam. Ha? Kita tinagan nga adda ti tapansyon. Basa man na imbag. Ha? Apelyedok mat. Wen, tadaita, titanam ti amam. Anya? Dahita ti agpaiso anak ko. Pimusay ti amam. Sakbay pa'y anay pasngay ka. Tiga po na. Binagsulti na kaapan na. Anya? Naloko mo't idinay di amam. Awan apulos, tidengdenggan na. Sakit di ulo, dagiti dadakkel na. Katkaskan ka. Naasam makiriri. Makirambol. Aging ga nakasarak itinanglibat kan kuana. Gaiso ti makagapu. Ti pupusay na. Inlimod ko kan ka ti amin. Tadyak kaya't amaamuam. Tinaalas na palabas ti amam. Ngamgapo ka na gito'y mapaspasama kita. Masapol nga ibuksila kundi kinapuno. Tamabuta nga ka mapasamak kan ka, tinapasamak kan ko na. Diyak ka maalan, anak ko. Diyak lakit di ka maalan, numapukaw ka kanya. Isa pag-asim ko matagamiris ka, Alvin. Pag-asim ko ba, anak
ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Uray aklasimgar kadagiti na amwak. Kabayatan ti kaadami iti tanem daydi amak, manang Emmy. Ket iti kaunaan agundaway, inarakop ken nagsangsangitak ken ni nanang ko. Ad-addan anariknak ti panangipateg kanyak ni nanang kadagidi agundaway, tadinak pulos binaybayan. Ket kiddaw akiddaw iti pammakawan, gapo iti panangilimad na kanukanyak iti amin. Iti daydi metten agundaway anakaamirisak manang, ket ingka gumaak tinagbalbaliw, iso anakaturpusak iti panagadal ko. Saan la aday tamanang? Napagasatan akpay anaka-abroad, iso nga addaak ita dito'y balasiw taaw. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Alvin. Pagayam nga Alvin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Dayawan ka, tauray iti apag kanitulaeng, kinabailam tinagamiris, ket ingka gumaam tinagbaliw. Sapay la kumapagayam ko, tasaanen adumteng tigundaway, asubliam tinaalas nga aramid mo idi agtutubo kapaylaeng. Tapno agtalina admeten anatalina ay ti panunot, kenrik na ni nanang mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon. Iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailinged iti nagan aramsi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Ramsi kumalatan ti iyawag mo kanyak. Jakon inlanad ti address ko manang, tamamati ak nga uray binaliwak tinagan, kanjak inlanad ti address ko. Amulatan dagiti makamam mo kanyak, asyak tinagsurat, apaman amang ngaganda ti padas ko. Open book ngamin ti biyag ko kadagiti makamam mo kanyak, nang runa kadagiti kapamilya, ken asideg agagayam ko. No padas asaan amalipatan ti pagsasaritaan, jak mo no adapay umasping iti innak isalaysay, tanulabsen ti agsarita, naibusen ti luwak, ken naimyuna kun iti sakit, wenno saem,
Gapo iti naglabasak. Upat ti anak mi ka ni Derek nga asawak manang pasigda a babae. Rugyak ti agsalaysay, idinaaddaan iti gagangay laeng agurigor ti inauna nga anak ko. Mami, Anak, apa yan? di na panawan, Mami. Uwan anak, ada aklaan ditoy. Apay ngay anak, di mo't la bumaon ti gurigor mo. Di na panawan, Mami. Saan anak? Talaga di ka panawan. Ada aklang itisibay mo. Saan ka panawan, Mika? Naimbagtadakan, Derek. Ni, apay Ramsey, ada ka din napasama? Ni Mika nga anak ta. Sa balin ti jar na nga gurigor. Ha? Pinagtumar mo ka din? Saan na ka nagliway ang nga si kaso kan kuana? Round the clock ti pa nang patumar ko kan kuana. Saan ang nagbaliw ti kasasaad na? Katita, sa balin ti jar na. Anya? Ipantalangan iti ospital ti anak ta. Talaga nga minamadanagan akon. Alangarot, isagana mo dagiti masapul na. Ipantan ito ospital ni Mika. Kumusta ti apo ko nga de ospital anak ko? Sana nasayati ka sa saad na tatang. Anya? Kung ti doktor, comatose ka nun ni Mika. Anya? Ay, Diyos ko. Day tati agpaiso tatang. Isa maladingitan na kunay gapo iti kasasaad na. Apay kanungay anak ko umatos ti apo ko kat naggurigor matlaang. Saan na mailalawag na kiti doktor? Isa masapul ngagtali na di ospital ni Mika. Tapno maobserbaran da. Ay, Diyos ko. Anya nga tanti napasamak iti apo kaya. Diyak mata mo tatang. Taulti mo ti doktor kat di na mailawlawag. Tatang, mga laklang iti daduma pa kasapulan medyo ospital. Kalpasan na, agsubliak matlang ijay, tapno makaawit ti asawak. Ay, karoon masapol nga ginana ti asawam, tanda trabaho na inton bigat. Mika, anak, adalaang dito'y ni Mami. Bantayan ka, anak ko. Saan ka pampanawan? Kailiw da kan dagiti kayayam mo, anak ko. Uray da lolo kan lolam. Kailiw da kan. Iso nga ikagumaam ti agimbagwan. Puno ako matus ka, anak. Ngamam mo ka mang mangagnak. Lumaban ka, anak, ha? Iti kasta, agimbag kan, gat makasubli ka nga giskwela. Taulti mo dagiti classmates mo, kailiw na kamutan. Diyan ka mo no niya tinapasamak kan ka, anak. Nagkurigor ka lang. Nga mapaya nagtinag mata na kasta ti kasasaan mo. Isa pa nga si manak ko, ha? Ang paimbagan. Tapno makaawin ta ni Jibalay. Ngamin. Anyat mapaspasamak. Diyos ko, tiyanak ko. Nagsardagan di pa nagpitik
Iti di matla ang akanito. Pimusay ni Mika. Ti inauna nga anak ko manang Emmy. Napalalo tila dingit ko, ta saan ko apulos aninamnama, amapukaw kada kami nga agasawa ti anak mi. Idinto ta simple laang agurigor tinangrugyan ti amin. Agingga ang nagtinag ako matos. Saan ama ilawlawag dagiti doktor, noan niya ti talaga napasamak. Taapay akas jay tinagbanagan ti simple a panaggurigor ti anak mi. Kasanuman kasakit day di apagteng manang. Ingka gumaak tinagbalin anatibker. Taad dapay talong nga anak ko amasapol nga asikaswan ken ipaayak iti atensyon. Ngem ti saan ko aninamnama. Ay naimbagtaadakan Ramsey, anak. Ha? Apay tatang? Niniking apo ko. Manipod di tayo naturog. Di matan agreeng. Anya? Ne, apay niya tatang? Sakbay a pinaturog ko. Dinapadap ko pa'y. Kasla dasinat na. Iso a pinagdedek. Nakaturog. Ngam aging gaita. Di matan agreeng. Diyos ko, ayan nga rin ti anak ko tatang. Aday di silid yung agasawa. Napalalo nga rin ti danag ko, anak. Mabitlang tatang, inakitaan ti anak ko. Apay nga akilata nagbanag akasta ni Nikki. Anya tinapasamak. Diyaka mo, Derek. Diyaka mo. Rimuarak laang tanagata nga kadagiti kasapulan ti balay. Ngam idi si Mang Petak ka nakitsenda. Impasabatan kanyak ni tatang di kasya kasasaad ti anak ta. Anya? Madarag anak, Derek. Isa pa nga asim. I-hospital ta kuman ni Nikki. Ramsey. Santa kuman nga urayan ako marupay ti kasasaad na. Nangruna kat saan mutan nga agriing manipod na turog. Derek, saan ka kuman nga agsinaay pay? Dumngag ka kanyak. Masapol ay hospital tanti anak ta. Pangaasim ko ma. Hoy, Derek! Alang nga rodan. Darasam. Sukatamo ni Nikita ipantan ito ospital itamat laeng. Darasam. Doktora, kumusta ti anak ko? Makalawasan nga da kami diti ospital. Nga maapay nga ita. Di mo't lagringan. Mrs., talaga ang maburburtsaan kami mo't iti kasasaad na. Taging gaita. Talaga nga awan ti sabali ang makita mi kadagiti laboratory test nga insayang kat mi kankwana. Anya? Idawat tayo itinamarso asapay lakuma. Ta saan ang maipada iti kaso na idikabsat na ti kasasaad ti anak mo ita. Diyos ko. Amin dagiti eksperto a doktor akadwa amin dito ospital. Nakatutok na ita iti kasasaad ti anak mo, misis. Talaga ang maburburtsaan damat. Pangasiyo, doktora. Aramidan niyo kumati amin. Pagimbagan niyo kumati anak ko. Talaga nga aramidan mi ti amin, misis. Ngamkas itinakon-akon. Kidawan tayo ti panarabay kan tulong tinamarswa. Doktora, anyat mapaspasamag. Apay nagkakaribuso nagiti nurses nga agturong iti silad nga ayan ti anak ko. Mabitla ang misis. Amuak no anya ti mapaspasamak.
Ramsey, datalangan tinabati dito kampusan to. Nag-aawi din dagiti nakipamumpon. Pangaasim, Derek. Dito itapay ko, ma. Diyak mo panawan ti anak ta. Ramsey, May kadwan nga anak ta tinapukaw iti nagsaruno atawan, Derek. Duan nga anak ta tinaisina iti danata. Abay na pasamak ti kastoy. Anya ti makagapo. Abay naggurigor lang dagiti anak ta. Ngamin laylayon dan ti pimusa. Diyak mo, Ramsey. Diyak masungbatan ti saludsod mo. Ta ultimo dagiti doktora ng taming kadagiti anak ta pimusay. Awan ti maipagada a rason. Noan niya talaga sakit ti kimpot kadagiti anak ta. Nagsamda ito. Nagsaruno atawan. Nagsaruno mo tapi musay ti inaunagan may kadwa nga anak ta. Ramsey. Sa anak mata nagkurang nga inada. Tinaripato kida. Inaywanag ida. Nga maapay anapukaw da kadata. Apay. Iti may kaduagundaway iti nagsaruno atawan. Pasig aladingit tinarik nami, manang Emmy. Diyak mabubus a panunutan no anya at talaga ti sakit akimpet kadagiti anak ko. Taapay nga aggurigor dalaeng, mako matosdan, ket ilayon dametten ti matay. Aklo nag-asimken payket din iti panunot ko, nga amangan no nailunod kami. Ngam uray no kasano ti aramidek amang panunot, awan ti amok a napasakitan mi, a posible kuma amang ilunod kada kami. No pay kasta, ingka gumaak tinagbalin a natibker. Ni Derek met nga asawak, inggaed na tinagtrabaho para kada kami a pamilyana. Tamalaksid iti saem nga impaay dagidi a pagteng iti pamilyami. Dakkel agatad pay tinagastos mi. Gapo iti pan naka-ospital ken ipupusay ti may kadwa nga anak mi. Agingga adimteng manen ti pagteng, adandani napukaw kun ti limbong ti panunot ko. Leplepas la idi ti umuna nga anibersaryo ti ipupusay ti may kadwa nga anak mi manang. Na i-ospital ti may katlo nga anak mi, gapumot laeng iti panaggurigor na. Mrs., bayat anasapapay. Ibalakad ko nga ipantayo laengan ijay PGH ti anak yo. Doktora. Duwan nga aldaw ako matos ti anak yo. Manipod inyag yun ito'y. Saan tayo nga urayan ang mapasamak manen tikas iti napasamak iti napalabas. Iso nga ibalakad ko, akasayaatan no iyakar tayo ni JPGH ti ubing. No anya ti kasayaatan na maaramid. Iso di aramidan tayo, doktora. Alangarudan, paisagana kon ti amin ang masapol. Tapno maitransfer ti anak yo iti Manila. Nasaysaya at ijay, ta kumpleto da iti kasapulan nga aparatos. Barang no maisalbar ti anak yo. Urnusa kun ti amin na kasapulan para iti transfer, Mrs.
Tatang, pangasiyo, makaamo kayo pailaan ka ni nanang itiburidak nga anak ko. Ramsey, anak ko. Di mo pagdanagan ti buridak nga apo ko, may. Saan mi abay-bayan kabayatan ti kaawan nyo ditaw, Agyaman ak, tatang. Aging kaano kayo ay ijoy Manila, anak. Diyak may baga, tatang. Tako na ti doktora mi diti lugar tayo. Depende da iti agbalin a findings dagiti eksperto iti PGH. Kasta ka, day. Uwan, tatang. Katsapil ako mata iti da iti agundaway. Saanan ang mapasamak ti pagbutbut ngak. Amang ano mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. No mapukaw pa iti may katlo nga anak ko, tatang. Ay, saan anak ko? Saan ka nagpanunot iti negatibaw? Kumararag tayo iti na marswa, tatarabayan na kayo. Nagruna ti apo ko. Saan kayo nga umibot iti na marswa, anak? Derek, makabulanan nga datayo diti PGH. Nga maging ita, awan na ta ti simayaatan ti kasasaad ti anak ta. Ramsey, Nagrigat ditoy. No awan day ti van tayo apagsukatan kan paginanak. Diyak amo no niya ti aramidag. Sa anak mo ta mabalin nga agtalinaad iti ayan ti anak ta. Gapot adamot iti ICU. saan ta sumuko? Talaga saan ka sumuko? Sikat ti pampanunutag. Ha? Di ka di mabannog alinawas nga agluwas nga umay ditoy. Saan, Ramsey? Saan ka mabannog apulos para iti anak ta? Dakgalan tinabusbus ta iti kada tayo diti Manila, Derek. Saan mo apanunutan ti kwarta? Tinapatag ka ti anak ta. Oray pa'y maibos amin nga ornong ka na ipundar ta. Basta aging maglakit dito anak ta. Awan ang yaman na. Masapulan ti kwarta. Ngambay may salang ti biyag ta anak ta. Iso adi mo kung mapampanunutan ti magastos. Alang arod, umay ka, tagsublitan di taunag ti ospital. Umay ka, Derek. Ha? Derek? Agkakaribos na iti doktor dito ICU. Diyos ko. Ti anak ta, darasam. Diyos ko, Derek. Diyos ko. Apay nga, i-revive damot ng anak na. Sana mabali na mapasamak ti kastoy, Derek. Di anak ta. Di anak ta. Anak, lumaban ka. Hindi na kami pampanawan. Lumaban ka, anak ko. Pangasim. Diyos ko. Diyos ko. Inalamon ti dua nga inaw nakakabsat ti anak ko. Pangasip ka niya. Di mo alam ka na kami di may katlong anak mi. Awan basol mi katap na mapasamak ka na kami ti kastoy. Di mo alam ti anak mi. Saan? Saan kumahasan? Pangasip saan? Ramsey, ang talnaga ko, ma. Di ka glagaw akasta, pang-asim. Di ka mapagusta niya. Anak, lumaban ka. Hindi mo pampanawan ni Mami. Lumaban ka, anak ko. Lumaban ka. Ramsey, pang-asim ko, ma'am. Pagkalmam, tirik, ma'am. Kita, di mapaspasama kita anak ta di taunag tayo siyo. Kita, pasaray ang sardeng di panagpitik ti puso na. Gamtunggal agriyaw ka, mangibagaan di na kapanawan. Ang subli ti pitik ti puso na. Kita, Di anak ko.
Ti anak ko. Nakakaasin ka anak taramsi. Marigatan nulay. Sa pag-asim. Pagkalmaw ko matariknam. Aramidam na niya terumpang para itanak ta. Maituran mo ka na makita marigrigatan ti anak ta. Diyos ko, ti anak ko. Diyos ko. Diyos ko. Diyakon may turan. Makita ti panagrikat ti anak ko. Itulog ko noon niya tinakam mo, Diyos ko. Mika! Niki! Anak ko! Sabtan yun ti Adio! Agdadan na kayo! Your will be done, Lord. Diyos ko. Your will be done. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Apaman a naisawang ko dagiti balikas, a your will be done, Lord. Saan matan a nagsubli ti panagpitik ti puso ti may katlo nga anak ko, kat inlaylayon nan ti pimusay. Kasakitanan para iti inaakas kanyak manang, nga iti tallo a nagsasaruno atawan, tallumet nga anak ko tinapukaw iti dan nami nga agasawa, iti saan mi nga amo arason. Takas iti inlanad ko iti surat ko. Simple laeng agurigor tinakaigapuan ti pannakakomatos da. Nagipatulod dagiti eksperto iti blood sample ti may katlo nga anak ko kadagiti eksperto ije balasiw taaw. Ngam kaskas di nga awan tinaawat mi a resulta. Kas iti nakunakon manang, dandani na pukaw ti limbong ti panunot ko, gapu kadagita apagteng. Ngam nagbalin apigsa kan saranay ko ti buridak nga anak ko. Itamanang, dandanin agturpos iti kolehyo ti buridak ko. Kat dakkel apagyamanak iti namarswa, tasaan a naipada kadagiti tallo nga immuna akakabsat na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Ramsey. Pagayam a Ramsey, anyan tinagbalin apadas mo kabsat. Talaga anasaem. Agasam mat day tatalo a nagsasaruno anapukaw nga anak mo ngay. No pay kasta, dayawan ka, gapo iti kinatibkar mo. Da kayo iti asawam. Gapo ta kinabailan nyo asinaranget ti saan asinsinan a panubok adimteng iti biyagyo. Pakaragsakak met ti naibagam iti naudi apaset ti surat mo, nga iti agdama, kat dandanin agturpos iti kolehyo ti inaudi nga anakyo. Panagkunak kat iso atalagan ti para kada kayo nga agasawa, iso nga aywanan ken ipatagyo.
Ibubusyo kan kwa na ti pamatag, asaanan anarik na ti talo nga imo na nga anak yo. At alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag